Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garma Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shaqdui yanqdui dui-eu jeq keuvle-eu aryamq arlawq-euq garkawv mae. Miqyaer khaeq-eu arnan pyeuf-eu mae. Mq khoertav baoq huiq-eu deuq hawr-eu, mirtsaq khoertav dzoeqdzaq-eu deuq-anr, Sanqpaq Miqyaer khaeq-eu arnan paelar luf-eu mae. Guirdeuv gar nyaef mir-euq tsawrhaq deuq, duqkhanq tiq teur binyaef anr-eu lof-aer, Miqyaer aqyawfmaf-anr nyaef anr taef-a. Aqyawfmaf-anr khaeq-eu arnan maqkeuv-euq siq khoerkeuvni binyaef lanr tawq taq taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uvlanr-eu mirnae, bala yawyanr yan-ir-awr, nanrma khawf yawshaef maqbyav-aer pyeuf-ir taef-a. Miqyaer nuima paer-eu arnan mae. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 20, yawhuiq 26 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, kuvlawv-anr urler-awr, larghov kav tae-awq. Miqyaer nuima paer-eu jeq irdzeur ngae keuvni jur yaf-awr jawr tawq. Miqyaer nuima paer-eu jeq dzeur-ir ngae keuvni jur yaf-awr hawtawq. Haw-awq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq jawrduq-anr luvlar-awr, iqbax mr-eu mirtsaqzaq-anr khaeq-eu laer oeluf-eu mae. Mirtsaq khoertav saefkhoeq shirkhoeq khoeq-awr, lafyaf lavbyov taq-euq dawqtawvluf byacaevni dovlar jir taef-a. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr aer-eu, Guv-awr gur-eu tersar-anr ngar gaq-eu ma. Nuisar of-awr gurluf-eu maqngeur-aer, guv-eu baqdanae gur-eu tersar mae. Yawmuiq paq-aer sharnoeq duq sher. Khaqdzerzaq yaq baw nya ta lor. Tov-aer mar-iq, aqjeq mirnae khaqdzerzaq deuq yaqmiqzaq yaq baw ngae lof-aer, uqma-anr daeqtaeq taq-awr jawr ta. Aqjeq mirnae yawqghaq navluf pyur pyani pyeufluf ta. Guvlar paq-aer ghae-eu arnan keuvle luf mae. Ngaq-euq tsawrhaq shaqyanq nafdui dui-eu arnan khoer-anr dur-eu yawqnan yawq maqjav-a. Aerkhawf, aqyawfmaf yabuq-ir taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu arnan aryamq garkawv mqtav ghaqkhaer heulof-aer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer heughaq shawrjaev ni ghae-eu saqpar nae guftaq-euq maeqtsoeq dmluf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer heughaq aer-eu, Nawq-euq tsawrjeuq-anr hawpir-eu ghaq pyeuf-eu Mirkeqlar laer kur-eu huiq-eu mawr-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq dovle taef-a. Khoernar, mirkhanq tsawrjeuq deuq daefle jawrle ngae nae tiqjawr-iq maqmawr haw-euq shaqdui yanqdui dui-eu aryamq keuvle taef-a. Aryamq khoeryamq keuvle ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq lafkhoer tsawrmyanr anr-eu nawq-euq tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq ya taef-a. Shirdzeur-euq tsawrhaq ghawqmyani par ghofdaef lar taef-a. Tiqpav na deuq mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-awr, tiqpav na deuq mqmaq maqbyav yazir daq ga-eu jeq ya taef-a. Yaqsiq tsawrganr byan-eu aqyuif aqtsu deuq, mq lof-aer yawshaef bya-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr yawtsaq yawdawr jeq mrni maeqnaeq-eu deuq, mqmaq maqbyav yazir aqguir lof-aer yawshaef bya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu arnan paelar luf mae. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tanrjoe dae-awr daeya-euq myawqganq deuq, nawmaf-euq maeqshi bigeuf gar yamawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqdui dui-eu shaq-eu yanq-eu arnan keuvle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae pov keuvle-euq guv-eu gav-eu jeq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr heu ardanq bae ngae nan nae khar keuvle dzeur yaf-eu jeq hawr-eu, aqkar khar keuvle-eu jeq dawqtawvluf navmaqtser guvdui duilar paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, arnan aryamq khoer Miqyaer lavnymr taef-a. Aqyawf nae khoerlof-aer maq lavnymr lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdzeur-ir nya-a. Aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq gharduq sharnoeq-awr, arnan aryamq khoer nymr le ni aqyawf janr-eu mae. Guv-eu gav-eu arnan aryamq khoerdeuq keuvle ghaq-euq naeq-aer, nanrma yawcuini pyeuf-ir-awr, bala khawf yawshaef maqpar bya-aer, aqguir deuq khawf gale-awr, mq khoertav-euq baoq deuq khawf nyaelar yarlar jir-eu mae. Heuzir maqjir minav-aer pyeuflar taef-a. Heuzir laer aer-eu heu-aq, tsawrhaqzaq-euq zir maqngeur-a. Guiqlanq yawjawr-eu zir-anr aermawf mae. Iqnan aqdui jawrluf-eu zir heuzir-aq, guiqlanq yawjanr aryamq-euq zir mae. Lurkaf yawhuiq 21 yawnyir 34, 36, yawhuiq 21 yawnyir 34, 36 lafkhoer-eu, nawmaf yawbeur beur-aer jawr-awq. Maqngeur nar, jaqbov dawrbov bov-eu jeq, jaqyaef dawryaef-eu jeq, hawr-eu yawdaef daef-eu garkawv khanqlanr-eu jeq, nawmaf-euq nuima-anr ciqtanq lar-awr, maqnoeq maqdur-aer jawrluf ngae, lanrju-anr pafler-eu lof-aer arnan khoernan nawmaf-euq khoertav japyuq ni bi keuvle nmr de. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav arnan khoernan keuvle taef-a. Keuvle teurle-eu garkawv khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawmaf daefdzeur jawrdzeur nyani ghaq tiqbyan anr-awr, tsawrhaq-euq yaqyo maeqshi yayawf gar daefkeuv nyani, aqmyanluf yawbeur beur-aer jawr-awr guiqlanq shar-awq. Shaqdui dui-eu aryamq mae. Jan-eu lafkhoer nuima zifdan ni jawr-awq laer, zaqlanr deuq-anr ghaq bifnaeq yaf-eu mae. Miqyaer mirkhanq-anr aqdui urler nyani, shaq-eu yanq-eu ghawqmya jeq-anr khawf aqdui yatanq puq taef-a laer khawf par maeqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr nawmaf narhaq geuf-awr, daqdzeur ordzeur-euq mirnae, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr lawqhaw-eu gharduq, mirtsaq khoertav shaq-eu yanq-eu jeq bi keuvle-eu aryamq lafkhoer, ngar nawmaf-anr bibuq bi law-ir ma. Ngar yawkawr-aer oe ma. Nawmaf-euq ghaqler-eu lafsawq-anr tsawrhaq tiq ghaq nae-iq maqbi luvdov geufni, nawmaf javluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq-anr ngaq-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer hawzeur bigeuf-awr, aqmyanluf khoergar yajawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, hawzeur laer aernar, hawzeur-aq, jivjawr parnya-eu jeq maqngeur-a. Zifdan ni tiqgar taef-aer katsov ziftaq-eu jeq pyeuf mae. Teugar durni, Yeqsur-anr jan-awr kakhof jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer zifdan ni mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu mirnae, hawzeur katsov ziftaq-eu lof-aer dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr hawr-eu, ngaq-euq Miqyaer jawr-eu mq-anr nae yafkale-euq Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif pyeuf-eu, ngaq-euq Miqyaer-euq meuq-euq tsawrmyanr jan-awr kakhof jeq ya-eu deuq-euq khoertav ngar bofmyanq naeq ma. Nawr naqbawr tsof-eu ngeur nar, Yawsanr Miqyaer, Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjawr-iq maqkeuvle haw-euq shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq bae ngae nan-anr nae iqnan keuvni maqpyeuf lar maqkeuv lar haw-euq uqtaf, aqkar khawf maqpyeuf lar-eu shaqdui yanqdui dui-eu yawdui keuvle taef-a. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 21, yawhuiq 24 yawnyir 21-anr haw-awq. Maef-eu shuf-eu guir deuvdeuv-eu nar-eu gawr-eu jeq keuvle-eu mae. Teubaqda nae nawmaf aqcawq nae maqbi sheuqbanq ghaeni yanr-awq. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq ghawqmyani ngar janrgeuf janrgeuf-aer, ngar-aq Kali ma laer aer-aer, tsawrhaq ghawqmyani-anr sheuqbanq byov ghae taef-a. Guirdeuv luf gar hawr-eu, guirdeuv-eu laer laeqhmq luf gar nawmaf yagaq taef-a. Aerkhawf, taqcawq guv-ir. Aqjeq mirnae aernar, teulof-aer maqpyeuf lar-aer maqghae nya-a. Yamiryaq tiq ghaq aqnyir piler dzeur-euq taf nar, maqciq-aer maqghae nya-eu gar dur mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq baqdanae, aertaq-eu jeq-aq, maqbyan lar-aer maqkeuvle-aer maqghae nya-a. Heulof-aer pyeuflar-eu khawf, arsaq saq-eu maqngeur-a siq. Arsaq saq-eu gharduq ardanq baelar-eu taef-a siq. Tsawrjeuq tiqjeuq tirjeuq, mirkhanq tiqkhanq tirkhanq deuvcae caelar taef-a. Ghawqmya gar maeq-eu shuf-eu yawdui keuvle-eu uqtaf, mirluv tiqgar sar-iq tiqgar luvluv-aer luvcawv taef-a. Heudeuq dawqtawvluf shaqdui yanqdui dui-eu ardanq bae-eu taef-a siq. Aqdir aqmar arsaq saq-eu nan keuvlar nar, arnavni par shaq dzaeq-eu ardanq bae ngae nae teunavni shaq nar, aqdir saqmar mar-eu keuvlar nar, arnavni par shaq dzaeq paq nga. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 4 hawr 8, yawhuiq 24 yawnyir 4 hawr 8-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq nawmaf-anr garma maqbi sheuqbanq ghaeni yawganr ganr laer daef-awq laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1-anr nae 17, yawhuiq 6 yawnyir 1-anr nae 17-anr keuvni hawsher. Heu-aq, aqkar pyeuflar-eu garkawv Yorhaq-anr bimawr-euq mae. Yorhaq aer-eu, Ngar heulof-aer yamawr-euq ma. Yawryaq khoermawr jmq diqtaq-euq yawbae khmq-anr panhaw gar ngar mawr-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawryaq laer aer-eu heu-aq, Yeqsur-anr aermawf mae. Yeqsur-aq, yawryaq-euq danzar aqdui-euq iqbax gharduq lawrdan naeq le-euq mirnae, yawryaq laer aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, Daefluf-eu jeqzaq khoer oeq mawr lafkhoer tiq mawr lar-awq laer mqjeq jeq-eu tersar lof-aer aer gar ngar yagaq-eu ma. Ngar khawghae ngae, manq manq pyur tiq manq-anr mawr-euq ma. Manq jiq luf-eu ghaq kav tiq kanr baf luf-awr, aqyawf-anr suir uqkhov bifnaeq-awr ghaqler-euq tsawrhaq lof-aer guirdeuv ghaq-euq gharduq manq jiq-awr dov-ir-eu mae. Yawryaq khoermawr jmq diqtaq-euq nyiq hmq tiq hmq-anr par pan haw ngae, daefluf-eu jeqzaq nyiq mawr tiq mawr lar-awq laer aer gar ngar yagaq-eu ma. Nerceuvni ghae-eu manq tiq mawr pardov lar-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq bisaef-eu gharduq, manq khoermawr-anr jiqluf-eu ghaq-anr guir bimr-eu baoq bifnaeq-eu mae. Huiqdui dui-eu micaer tiq kanr aqyawf-anr bifnaeq-eu mae. Yawryaq jmq diqtaq-euq smr hmq tiq hmq-anr par pan haw ngae, daefluf-eu jeqzaq smq mawr tiq mawr lar-awq laer aer gar ngar yagaq-eu ma. Manq jiqluf-eu ghaq-euq aqlaf-anr pav yawq tuvtaeq taq-euq mae. Daefluf-eu jeqzaq oeq mawr jawrgar nae dovle-euq tersar-anr dur-awr, heulof-aer aer-eu dawq-anr ngar yagaq-eu ma. Caer tiq paeq-eu tiqnan ghaqgar poeq tsaq-awr, lawqloer smr paeq-eu tiqnan ghaqgar poeq tsaq-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, Saqloq arbawr hawr-eu aqgaf yar-anr taq lavcawv laer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma. Yawryaq jmq diqtaq-euq oeq hmq tiq hmq-anr par pan haw ngae, daefluf-eu jeqzaq oeq mawr tiq mawr lar-awq laer aer gar ngar yagaq-eu ma. Ngar khawghae ngae, pyur pyani ghae-eu manq tiq mawr-anr mawr-euq ma. Manq jiqluf-eu ghaq shir-euq jeq laer myanr-awr, aqyawf-euq maeqnan taeni shir-euq mirkhanq caw tae luf-eu mae. Guirdeuv-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, jeqzaq yawhaiq jeq, heulof-aer ghae-eu deuq-anr ghoe-awr, aqcawq-anr saef-eu gharduq, mirtsaq heu oeq bymr tiq bymr khoertav uvlanr-eu baoq aqyawfnyaf-anr biftaq-euq mae. Yawryaq jmq diqtaq-euq ngaq hmq tiq hmq-anr paw ngae, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-awr, sarjax yif-eu lafkhoer sarkir kamq-eu mirnae, aqcawq nae saef-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq saflar lawrduq-eu uqmov jawrluf gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawfmaf tersar yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, pyeuf-eu muiq-eu shawr-eu tsaq-eu dawr-eu ghaq-or, ngamaf-anr saef-eu mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr, aqmyan yarkhaq darnaeq-awr khaeq-eu khav-eu laer ghae te laer aer-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr paerkhanq paermanr yawpyur bidm-awr, aqyawfmaf-anr saef-eu lof-aer, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer gar mr-eu deuq, tsawrhaq arghaq noeqtaq-eu lof-aer bisaef byan ngae keuvni, tiqkhaeq ghaqnaq naq tawq siq laer aernaeq-euq mae. Yawryaq jmq diqtaq-euq khof hmq tiq hmq-anr paw ngae, mirluv luv duidui lar-awr, nanrma myanq nav-eu saqpar lof-aer yan-ir-awr, bala siq lof-aer nerlar taq-euq mae. Jaqlaer laerma bawlar-awr, siqguq maqsheur arsiq yawcan gale-eu lof-aer, mq-anr caeq-eu aqguir deuq khawf, mirtsaq khoertav gale-eu mae. Mq-aq, sheuqghaq laeqyo lof-aer byov-ir-eu mae. Gawqjawq yawqjawq navluf hawr-eu, irjawr lanr yawqlanr navluf jawrduq bijiv par jir-euq mae. Aqyawfmaf gawqjawq hawr-eu logur deuq-anr gurgur-aer aer-eu, Ngamaf khoertav byav taeq ler-awq. Dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu ghaq-euq myavnuiv hawr-eu yawryaq-euq nuima paer-eu jeq-anr maqbi mawrni daeqkaq naeqlaf-awq. Guv duidui lar paq-aer ghae-eu aqyawfnyaf nuima paer-eu arnan keuvle taq-eu gar, aqsurghaq yawqdaq coer paq nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan keuvlar ngae-aq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, buq-ir-eu garma maqdanr-a. Yarkhaq dar gar yadaq-awr, khaeq-eu khav-eu jeq yadaq-eu daqdui-euq maqbaw ni, maqaer jircoer ni, daqoq siqbuir lanma-anr puq-ir-awr yadaq saef-eu mae. Teumirnae, nymq-mr aryamq jav ngae nae noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr jan. Aryamq keuvlar nar, lavcawv-eu lavcoeq-eu tsawrhaq, garma sheuqbanq-eu tsawrhaq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf sheuqbanq nyani bisiq bimawr-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq khawf janrmaeq naeq-eu mae. Aqdui-anr muir-eu taef-aer maqngeur. Yeqsur-anr muir-eu, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq-aer aer-eu naef Saqdaq-euq ghaqkhaer deuq dovlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq dawqtawvluf, daqoq siqbuir lanma-anr yapuq-ir-eu aryamq keuvlar-euq mae. Nymq-mr khawf, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq dovle taq-euq mae. Lawrkiqyaq deuq jawrgar maqir-aer, Kalizaq kharjawr gar danrtav paw maqaer, meuq maqaer, doeni cancan-aer maeqbanq luf-eu tsawrhaq deuq dovlar taq-awr can gar yamawr luf-eu ma. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr jan-eu Kalizaq deuq-or, yanr-awr nae yawganr ganr laer daef-awq. Tsawrhaq aqgeu ghaq aqjox-aer maershuir shuirlar-eu maqkaq, maqbi shuir tawvni yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-anr puiq-eu arsaq saq-euq pov keuvle ghaq-awr, siqbuir lanma-anr ya ir-eu ghaq, khaiq duidui-eu ghaq dovle ghaq-awr, khoersawr mirtsa maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan maqkeuvle-a. Keuvle-eu dawqpae paelar ngae, shaq-eu yanq-eu bi keuvle-eu ghaq naef Saqdaq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr zifdan ni jan-awq. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaqdzae arnav ni gaqluf laer, nuinyir Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer de. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr arnav-aer gale. Shaqzanq khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaqdzae arnavni gaqluf nae, zuini Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, mardanq lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr, iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Maqzanq teughae dzeur-ir shawq duq-eu kaqzaq, jawrzanq teughaq dzeur-ir shawq duq-eu kaqzaq, gawqjawq duq-eu jawrluf-a, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr